kuseli kuku anthu ena ake akukamba mabodza antola nkhani wina wake pano. Ndipo mtola nkhani amene yeti amukhalirira kuseli koditu akumunena akuti tola nkhani amene iyo akuti amafuso mafuso omutola munthu mkamwa. Indati chinachitika ndi chani? Ndikumene koko ndaonera tima video nditu tantola nkhaniyo tola nkhani yake Brian Banda nanga tichite kuzembera ndi mulando musana zike po social media ndi choncho tupacha ntola nkhani yake Brian Banda. Ndindati Brian Banda ya watani akuti ayi amafuso omutola mkamwa ndani uyu ati mlaka maliro. Ndaonera video ndati ino video amene ndi yakalekale ya 3 years ago. Zinthu zoti Brian Banda anamuvusa mlaka maliro kale zakalekale zinthuzi. Akuti ayi koma samafuna ati koma ayi amafuso awa analomutola munthu mkamwa. Ino ndi chani kodi amalawa? Ndi zakalekale komanso iye Brian Banda it's a job ndi ntchito ngati mmene mapangira ndi ntchito it's a job ntchito. Iva ndikuonetseni mavideo yake koma mavideo yake ndakalekale tu ati koma nanusa ndikuonetseni ngavomera pali nkhani ina imene ikumamveka and I want kuti amayi mwina muyankhire munayika mbaso kuti zimamveka kuti amayiwa adagwira ndi chibwenzi ku Swaziland ku South Africa ku Swaziland ndiye nzimayi uja mwamuna wake banjayo adanena kuti ndithana nawe kunena mayiwa ndiye mayiwa adathawa kubwera kuno mudzi. Kuli nkhani imeneyi amayi ndiyoona bwanji kapena mungayitsutse bwanji? Ineyo kuitsutsa kwake nkonena kuti ndikukhulupirira kuti imene zilili panopa masiku anowa munthu kupanga chinthu china chake sichingakhale chopanda evidence. Ine kugwidwa ku Swaziland wanda amwe public figure. Ku Swaziland kosamandziwa kuti ndine former member of parliament. Ku Swaziland akundidziwa kuti ndine mbusa. Ndimapanga ma activities ambiri imene kuti amandidziwa. Ndatola nkhani mu church ndipena pali posi. Kupeza kuti zimene zachitika kukanabwera kuno kandi video mukudziwa ineyo munthu sanga kumenye pena pake kupanda kujambula pali posi sana kumenye ndifa munathawa. Kuthawa ndi ndathawa kuti Malawi. Ndimaenda bwanji nofanthu ngapamene amanimenyerapo ndoti kuthawa kwake ndipenda ndipezero ku nyumba ndinaenda bwanji fa ndege sichinthu chotunga kupaindi ndege timakwendera ku South Africa kuchokera ku Swaziland timaenda by road. I don't know so it's not sizoona. There is nothing like that. Nkhani yayikulu ine mukandifusa zakalekale tu zinthuzi. Ukamayiona nkhani zikuoneka kuti mumvera kwambiri amayiwa. Amayi ndamene ananena kuti tipite ku ECG zaka za mbuyomo 6 years ago 7 years ago panonso akunena kuti tibwerere. Kodi nkulakwa kunena kuti amayiwa adakuyika ninuyo abusa mbotolo kuyankhula kwa masiku mukalankhula choncho ndinena kuti mukulakwa zakalekale. Manausa Brian Banda mafuso amenewo mbawumika mbotolo munthu koma ineyo I understand sinanga it's a job ndi ntchito it's a job. Ino zinthu zakalekale kuti amala kudini muna anthu akuluakulu ndithu basi umakasaka mama video akalekale a Brian Banda basi muzikamba mabodza amene koko anthu adzikuta maninde zinthu zakalekale pajamati maloto sangambe aliliko Brian Banda naziwala basi adzimva zoti ukuti adziwayembera foni anthu akuluakulu amboma hello Brian Banda ukuti kamwana kacha kamwana kali mwana kale kacha ukuti aujama ya ino basi kumene koko adzigudwa ma stress kuti apanga chani timozidi bubu ngati akili yazi ngati mene yazi de inuyo mafuna musa ndifuso ka atifusa
ine apo pantafuna ndikoza kufusa anthu ena ake kuti kodi nimese mukati ujeni mukati kumala kuno zinthu zizadula ngati chonchi ndikoza kufusa ndikafusa anthu ati watumidwa amene yakufusa bwanji watumidwa munthu samafuse tisamafuse alipo munthu wina wake apapapa nkuteka kaya mutsikana kandi nyamata don nkuteka kuti akumupangira chiti mkazi wake nkuteka ndi for example ineyo munthu wina akumupangira chiti mkazi wake pamuna wake ndi for example ineyo nkanija ndimve ndiye ndibwere kwa inu kufusana kodi ino aujeni ere nzoona zoti mupanga chibwezi ndi akuti pamene inuyo muli ndi munthu kale mu mtima mwanu limeneyo ndifunso mmene usintopola ndifunso inu anthu achito koma kumana kuno ndekwaopya anthu tupakana afuna azikanika kufusa